Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi, fer mwan en plezir pour avek zot. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Minis responsab pour spor, Kalsibel, in kontinyen son bann vizit dan bann diferan distrik pour vwar bann fasilite sportif. Ozordi in pas Perseverance, Mont Fleuri, Les Mamelles ek Roche Caiman. Dan kad zefor gouvernman pour amelyor lenfrastriktir sportif dan pei. Pandan sa vizit, minis ti rankontre lotorite bann diferan distrik, ki enkli bann manm elekte ek administrater distrik. Sa pour diskit lo bann kondisyon bann fasilite ki egziste ek bezwen bann zenn atlet dan distrik. Lanfaz ti ganny mete lo bann travay mentenans e kree meyer loportinite pour bann partisipasyon lazenes dan spor lo nivo kominoter. Minis in fer resorti lenportans kolaborasyon ant lakominote ek lotorite distrik pour mentenir sa bann fasilite e promouvwar en stil lavi aktiv parmi bann Seselwa. Sa vizit i fer trwazyenm ki Minis Bell i fer dan bann diferan rezyon pour ranforsi devlopman spor lo nivo kominoter. Plis detay nou pou annan lo sa size dan nou prosen bilten spor demen. Antretan, nou vwar foutbol, kot lekip Bel Air in mont dezyenm lo klasman, par deryer lider lekip Foresters ki antet klasman ABSA Premier League. Sa in posib yer, apre ki Bel Air ti fer viktwar 1 gol lo 0 kont lekip Saint Louis lo Stad Linite. Toulede lekip in zwe 15 match ziska prezan e Bel Air i dan dezyenm pozisyon lo 28 pwen, tandis ki Saint Louis zot setyenm lo 16 pwen. Dan match ABSA Premier League, Saint Louis an ble e Bel Air an roz, toulede lekip ti'n desann pour vin rod en viktwar pour amelyor zot pozisyon. Byen boner menm, bann lekip ti pe montre zot lanvi. Zis parey lo sa enn lesey Saint Louis dan 6yenm minit, ler Darrel Damour i pas ek Ravo pour esey tant son sans ki pas zis akote. Bel Air pa ti pe pran keksoz fasil zot osi. Dan 18yenm minit, Eric i war son lesey byen ganny tire par goalkeeper Harim Radegon. Din Mote dan 26yenm minit i aranze pour zwer Malgas Hasina ki repas boul avek Mote ki pa reisi bat keeper. Lo en corner, sa lekip an roz i war ki enn son lot lesey pa ariv dan gol. Dan 42yenm minit, Saint Louis i mank en sans apre ki boul i al lo poto e en fot lo Darrel Damour i fer zot ganny en penalti. Me Hasina i mank en sans pour ouver skor pour son lekip. Apre premye lanmwatye, skor i lir 0-0. Dan dezyenm lanmwatye, keksoz ti pou vin en pe pli serye. Kot la, dan 54yenm minit, ou ti a krwar ki sete Saint Louis ki ti pou met premye gol. Me Afandi Aboudou i defann byen pour Bel Air apre ki keeper Fleur Barivo ti'n fini kit gol. Zis 5 minit apre, Fadoula Boutomanga i zwe avek Adriano Nanon ki li aranze pour Fadoula, me zot lesey i fini an deor gol. Sa lekip sorti Bel Air ti pe kontinyen persiste, kot la dan 72yenm minit zot fer tou byen pour met en premye gol dan sa match. Ankor en zoli sans pour Bel Air, me sa fwa si i pa reisi. Ti napa ankor gol dan sa match, menm si ti annan ankor lesey. Zis parey sa enn la, atraver Gervais Waive, me sa lekip Saint Louis pa reisi. Anyway, parey nou war, komanter ozordi lo sa match, se nou'n gannyen pour nou vin ganny 3 pwen. E mon krwar nou'n demontre depi konmansman ziska finisyon nou sey lager pour nou ganny en gol. Enn de gol, be selman pa'n arive. Me selman parey mon dir ou, lobzektif lekip ozordi, se vini, zwe pour nou ganny sa 3 pwen, akoz nou ti bezwen mont dezyenm lo latab si nou ganny sa 3 pwen, e mon krwar lekip in fer lesansyel, in anmenn sa 3 pwen. E petet lapros pour lot match? Anyway, lapros pour lot match la, se ale ankor, se ganny sa 3 pwen ankor pour nou reste dezyenm pozisyon. Akoz nou osi, kekfwa nou pe ganny en sans pour nou la ganny lakoup, e nou sey gete ki distans nou kapab arive. Toulede lekip in zwe en total 15 match ziska prezan. Me apre sa match, Bel Air i dan dezyenm pozisyon avek 28 pwen e Saint Louis i setyenm avek 16 pwen. St Louis pou zwenn St Michel le 23 e Bel Air pou zwenn Light Stars le 24 Avril. Zisteman, nou pas lo rezilta en match ki'n terminen en pe letan pase dan Premier League. I annan Pointe Larue Bazar Brothers ki'n fer viktwar 3 gol lo 0 kont lekip St Michel. Nou reste touzour dan foutbol, kot batay pour tit League One i kontinyen entansifye avek Mavericks ki'n anvoy mesaz for pour son bann rival. Sa lekip in aprezan mont trwazyenm lo klasman avek 36 pwen, apre zot viktwar konvenkan 3 gol lo 0 kont Baie Lazare yer, en lekip ki ziska yer ti zisteman parmi bann favori pour tit lig sa divizyon. Viktwar Mavericks yer in gras a zoli performans endividyel de lapar Malgas Santara ki ti met tou le trwa zot gol e fer sa diferans. Sa viktwar i fer ki Mavericks i aprezan selman 1 pwen par deryer Moutya, lekip ki dezyenm, e 4 par deryer leaders West Boys avek de match ki reste pour zwe. Dilor en minit silans an siny respe pour zwer Foresters Adrian Hoareau ki ti mor semenn pase, ki sa match ti komanse. Tou le de lekip, Mavericks an ble ek Baie Lazare, tou dernyerman zot in lo en parkour trwa viktwar konsekitiv, avek tou le de ki'n bat Glacis 6 lo 1, e apre Baie Lazare ti fer viktwar 6-0 lo St Louis Challengers ek 7-0 lo Glacis. Par kont, Mavericks zot ti apre bat Au Cap 2-1 e St Louis Challengers 3-0. Donk, zot ti konsyan ki ankor en lot 3 pwen ti pou pli byen pozisyonn zot parmi bann favori pour tit lig, alors ti pe ekspekte ki sa match ti pou enn avek bokou leksitasyon. Me fodre dir ki ti en pti pe dezapwentman, parske dan premye lanmwatye ti napa bokou aksyon konkret lo gol, avek batay ki ti for milye laplenn. Me toudmenm, sete Mavericks ki ti ouver skor sa match dan 14yenm minit, letan Joshua Bourne i zwe gran boul devan pour Santatra, ki entelizaman lob keeper Amadi Hussein ki ti'n kit son gol e met Mavericks devan dan sa match. Apre sa, ti annan lesanz pas avek posesyon ki tanzantan ti sanz kote, me bann sans kler lo gol ti rar. Dan enn bann rar aksyon Baie Lazare lo gol, lesey Joshua Morel pou zis pas par lao bar. De lot kote, Mavericks ti pe esey rod en dezyenm gol ki ti pou fer zot pli asire, me sa pa ti vini, donk 1-0 ti reste ziska lafen premye lanmwatye. Dezyenm lanmwatye, match ti komans ganny lelan, avek Baie Lazare ki ti komans for. Isi zot ti'n kapab met skor egal 1 partou, me Freddy pou met son shot drwat lo keeper Nirina. Minit apre, en lot sans ti prezant devan zot, sa fwa si Zinola François pa ti kapab bat keeper Nirina. De lot kote, Mavericks ti'n devret double zot lavans dan 8yenm minit sa half, me sa fwa si keeper Amadi Hussein pou dir Santatra non. Me dan 56yenm minit, ti napa nanryen ki ti kapab fer pou anpes Santatra skor. Lo cross Devin Malcouzan, la ti annan sa bon zwe lekip, Mavericks ti devan 2 gol lo 0. 2-0 deryer, Baie Lazare ti forse pouse dan latak pou rod fason retourn dan match, me sa ti zis kree plis lespas pou Mavericks eksplwate. E zis minit pli tar, dan 66yenm minit, sa Malgas pou konplet en hat-trick memorab, avek en lot finisyon parfe, i asir viktwar 3-0 pou Mavericks. Sa trwa gol sa atakan i non selman asir Mavericks tou le 3 pwen, me osi souliny son lenportans dan lekip, la ki sezon in antre dan dernyen staz. Vreman, vreman ekselan pour nou, akoz i met nou dan en pozisyon kot nou kapab war en sans pour nou kapab bouz devan lo diferan staz. So, mon dir felisitasyon mon bann zwer. Zot in zwe lebra kase, in donn tou, e nou'n demann plis ki 100% ozordi, e zot in montre nou ki zot in pare pour zot fer sa ki zot bezwen fer pour zot achieve great things this season. Match pa dan nou faver ler ou gete rezilta foutbol li menm lo laplenn. Mon bann zwer, mon krwar in zwe foutbol avek en pti git lanvi plis pa anvi. E Mavericks in vin avek en lanvi pli anvi ki i fer zot ganny 3 pwen lo nou. Me selman, an rezilta sa, mon dir bravo Mavericks, bon match ki zot in zwe. Me anver mon lekip, mwan menm mon dezapwente as a captain, menm si mwan osi mon'n fer mon fot lo mon par. Me selman lekip antye, malgre sa match, nou pa'n kapab ganny bate koumsa i pa sipoze konmsi. Avek sa 11yenm viktwar, Mavericks in mont trwazyenm lo 36 pwen, 1 pwen par deryer Moutya ki dezyenm, e 4 par deryer leaders West Boys avek de match ki reste pour zwe, e ranforsi zot stati konman enn bann favori pour tit League One. Eski Mavericks ankor krwar petet zot a kapab ranport tit lig? Well, parey nou slogan i dir, "Nothing is impossible." E sa nou'n fini engrave dan nou bann zwer ki nou bataye ziska dernyen match, dernyen souflet. So nou pou fer tou sa ki nou bezwen fer pour nou kapab achieve nou bann lobzektif, lo kote nou bann wins ki nou bezwen. E sa ki arive sanmenm, selman nou konnen ki alafen sezon nou pou napa regre. As long ki nou'n donn tou, nou kapab dormi byen aswar, nou kapab dir nou'n sey nou mye, e lafen in vin koumsa. Par kont, Baie Lazare, sa katriyenm defet in fer zot desann katriyenm avek 34 pwen, ki fer zot in sorti dan lakours pour tit lig. Nou'n les ale ozordi, pa nou par, lekip Baie Lazare antye, konsern coach, zwer, tou, akoz Baie Lazare i en sel fanmir, so nou tou nou'n perdi lakoup. I nou lafot, mon kapab dir. So preparasyon, ankor enn fwa, kekfwa nou ava lager knockout, parey mon'n dir. Nou touzour reste pozitif, menm si nou'n perdi, i fer nou aprann nou leson. Trwazyenm sezon nou la dan trwazyenm divizyon. Mon krwar i en letan pour nou lager, pour nou monte. So, sa letan ti ozordi, nou pa'n arive fer li, me selman nou lager pour knockout, avek lagras. Aksyon foutbol kontinyen demen avek Absa Premier League, kot la, 6h30 diswar, i annan Real Maldives ki pou zwe kont lekip Revengers lo Stad Linite. Volleyball osi, demen bann aksyon lig i kontinyen apartir 5h30, bann aksyon pour lo Palais des Sports. Dan match fanm premye divizyon, Cascade pou zwe kont Saint Louis Bombers. Menm ler lo Court B, i annan match fanm dezyenm divizyon, Espoir B ki pou zwenn Anse aux Pins Sisters. Apre sa, 7h diswar, match zonm premye divizyon lo Court A, Premium Spikers pou zwenn lekip Saint Louis Dynamics. E menm ler, match zonm dezyenm divizyon, Survival pou zwe kont Neo Youth. Ebyen, sa reportaz ti dernyen dan nou bilten sport ozordi. Mersi pour ki'n swiv.